Pernahkah kamu melihat burung ini? Tahukah kamu fakta di balik keindahannya? Follow terus untuk fakta hewan lainnya yang bikin takjub. Burung merak memang cantik, tapi tahukah kamu? Bulu ekor indahnya itu bukan ekor asli. Sebenarnya itu adalah bulu panjang di punggungnya yang disebut crane. Dan meskipun tampak berat, burung merak bisa terbang. Lebih mengejutkan lagi, suara burung merak sekeras klakson mobil. Cantik di luar, tapi suaranya bikin kaget.